Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hte, ya, dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta e, anhte Japan kaw nga ai GKBC nawku hpung magam gun ni hte hpung masha ni hte e, kabu gara hpung tsup lu ai Karai Kasang a chyeju re. Anhte ndai zawn e du dep wa taw ai lam gaw, jawng nga lam hpe anhte sum jahkra ai na matu e, shawng lam gara hku re ai ngu lam ni. Ya, bai rai na, aten n lu ai kaw na aten jaw ya majaw mung, nawku hpung hpe chyeju dum ai lam tsun yu ai. Ya, dai ni anhte Hkuhkai Chyum Jawng gaw, anhte dasu masing hku na anhte sa wa ai hta e, anhte a ndai moi wa anhte Chyum laika hpaji hpe madung taw na sharin ai. Rai timung, dai ni gaw anhte prat masa hta hkan nna, anhte myu sha ni hta hpaji ngu grai ahkyak ai lam hpe anhte grau na madung taw nga ai. Anhte Myen mungdan kaw chyawm ai gaw, anhte ayan anhte ginwang 15 nga ai mungdan hta gaw, 15 hpe chyawm ai ayan sum jahkra dan ai majaw, shanhte gaw chye sai, ya anhte hpa mi nga timung, dai ni anhte tsan tsan de n lu sa tim di na, anhte Asha ginwang de hkawm ga, ngu na anhte dai hku jawm jahkrup let, Asha ginwang de hkawm wa ai. Ya, December kaw Singapore du sai, Bangkok du sai, ndai lam ni sum jahkra dan ai. Shanhte hte mung bawng ban jahkrup ai lam ni anhte law law galaw lu ai, shanhte mung ya, karum kaji shadaw ai lam ni gaw bai rai na galaw ya nga ai, ye. Anhte ndai March, April kaw chyawm ai gaw, ya anhte Japan, anhte KBC nawku hpung, KCBC nawku hpung, anhte KBC nawku hpung lahkawng gaw anhte sa chye ai lam re. Ndai ngut ai hpang gaw, Chiang Mai ma sa na, ngu jang ban na, anhte e, anhte myu sha KBC hpung sha ni nga gaw, sa du rai na, anhte jawng a shawng lam ni hpe anhte sum jahkra dan na matu, naw shada da ai lam re. KBC USA, Europe ni chyawm ai gaw, anhte n lu du na sai, bai san ai, ngu jang shanhte hte gaw Zoom hku na shaga na re, bai san ai, myit da ga ai, ngu hpe shawng na tsun dan yu hpe, aten nau n law majaw, ngai ahkyak ai lam ni hpe a matu taw na tsun ai. Ya anhte Hkuhkai Chyum College gaw, dai ni dasu madang hte anhte sharawt sa wa ai kaw e, anhte ga gaw anhte shatup da ga ai, Chyum Wunpawng amyu sha chyum dasu ngu na anhte shatup da ga ai, dai hta e, anhte ndai chyum dasu hpe e, anhte secular e, san san hku na anhte sa na hta, anhte a makam masham hpe madung taw na, anhte sa na re, dai gaw, Hkristu hta tengman hkum tsup wa ai shawng lam re ngu ai chyum daw hpe la nna e, anhte dai ni chyum dasu hpe anhte galaw wa ai lam re. Ndai gaw, Hkuhkai Chyum Jawng a labau, labau chyawm ai hpe grai n tsun na sai. Anhte Chyum Jawng lu wa ai hkying 1932 man wa kaw shawng nnan hpaw wa ai lung ni a re. Sasana sara wa ni dai kahtet ai nga na i, Zinlum de shawng dam wa ai nga sai. Zinlum kaw gaw, lung ni hpa ni dai dai hpe tsan dan ai hpang jahtum Hkuhkai hpe kata ai re nga i, 1934 ni Hkuhkai kaw hpang wa ai, KBC Chyum Jawng. Dai shaloi KBC Chyum Jawng re nawng na matu shi ai. Dai kaw na e, 1963 ning kaw, hpung shawa Sagawng kaw, mung Sagawng kaw e, Myitkyina de htawt la ga, ngu na, nawng nang de htawt wa ai. Dai kaw na, 1997 ning kaw, Chyum Jawng gaw, nawng nang de htawt wa sai. Ya anhte lu ra ai Hkuhkai Chyum Jawng, eka 40 jan re, dai hpe Myen hpyen dap ni tin hkyen ai. Tin hkyen ai gaw, Chyum Jawng gaw nawng nang de htawt wa sai re majaw, rai sai, anhte gaw, kaga, galaw saga, Chyum Jawng kaw na ma n myit da ai da, kaji kawa ni hpe tsun dan ai. Rai timung, Myen ni tin hkyen ai, sasana bang de, sasana sara kawa ni sa gaw gap da ai. Dai hpe masha ni ting na hkyen sai re majaw, amyu myu myit ma ai da, sara kawa sai hpe tsun ai. Music jawng taw na, kun martial art jawng taw na, dai ni mung hpring hpra ai rai nga jang she, gara hku mung n chye di, hpang jahtum gaw kaning n chye di sai, Chyum Jawng hpe matut taw sa. Anhte, wora mung masin ni ga, sa mu ga de mung sara kaba ni nga ai. Dai majaw, Chyum Jawng hpe paw wa ga, ngu na Chyum Jawng hpaw byin wa ai, mi na gaw masin n nga ai. Dai wang zing na hpe sa ai majaw, dai kaw na e, 2016 kaw na gaw, KBC jawng bai tai wa ai, ye anhte, hpung sara kaba tsun ai hte maren, dai ni gaw anhte KBC kaw Chyum Jawng kaba lahkawng lu ai, nawng nang de Hkuhkai e. Dai gaw, dai gaw, ahkri hkrai rai naw nga ai rai timung, dai ram sha anhte ntsa lam ni. Ya anhte Kuhkai Chyum Jawng a shi na status ngu ga i, madang, anhte jawng ngu gaw, tinang na tinang ra ai hku n rai gaw, shi na matut mahkai nga ai masan masa ni law law, anhte dai ni, amyu myu rai na hpaw ai, hpa masan masa n nga jawng law law nga ai. Rai timung, dai ni anhte Kuhkai Chyum Jawng gaw, KBC a chyum jawng rai sai ngu jang, MBC a masan masa jaw ai jawng, hpung shang jawng rai ai. Ngu jang, Myen mung dan chyum jawng hpung ngu nna, ATM gaw, ndai a masan masa, ya jahtum gaw anhte RTCM ngu ai Asha Zapraw Dan, ya gaw 1919 ning gaw, shanhte masan masa wa jaw ai. Dai majaw, Kuhkai Chyum Jawng gaw, dai ni international jawng e. Ya international jawng ngu na masan masa rai na, anhte Kuhkai Chyum Jawng ngu na pru ai jawng ma ni gaw, mungkan gara jawng n mai ya. Dai zawn re, dai majaw Kuhkai Chyum Jawng a madang gaw dai hkaw re, ngu gaw tsin dan yu re, ngu gaw hpung sha. Ya anhte htak su hpe hpaw ninghtan wa na matu yaw shada ai lam gaw, nambat langai, hpaji hparat lam shagu hpe chyum masa mung hta sharin lu na matu, anhte htak su hpaji ni hpe sharin ai. Rai timung, dai ni anhte amyu sha ni gaw hpa baw dan makam masham pyi naw taw ra ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw dan dan program shagu gaw Chyum laika subject ngu ai, hkalup makam ai. Chyum laika hpe atsawm rai na chye na hkra, hkalup makam hpe atsawm rai na pyi dum hkra, ndai hpe sharin ya rai na, hpaji hparat shagu hta Chyum laika hpe mahta e, htak su tai hkra galaw re. Ngu jang, Chyum hpaji hte hkum dingdung ningbaw ningbaw ningla sharat ai Chyum htak su tai nga na matu, ya dai ni anhte buga de ningbaw ningla rai ahkyak ai. Woi awn na, buga hpe woi awn na, amyu sha hpe woi awn na, anhte ningbaw ningla law law ra, dai ni hpe shalan na matu anhte yaw shada ai re. Masum gaw, nawku hpung amyu sha hte mungdan hpe woi awn daw jau sa wa lu na matu, ngu hpe, nawku hpung hpe mung daw jau ai ni, amyu sha hpe mung daw jau ai ni, dai hta grau dang nna mungkan shara shagu du ai gaw, woi awn lu ai ningbaw ningla ni rai nga ai. Anhte ndai hpe yaw shada let, htak su masing hpe anhte galaw wa ai lam re. Ndai gaw htak su masing a yaw shada ai lam re. Ndai KBC htak su masing gaw 15 ning masing re. Ndai 15 ning masing gaw 2018 ning kaw na anhte hpang sai. Rai timung, anhte htak su gaw 2010 ning kaw na hpang sai. 2010 ning kaw na htak su hpe galaw sa wa na matu myit hpang ai, hkyen lajang ai. Dai gaw anhte program langai hte langai hpaw mat wa ai. Liberal arts le, htak su hpaji hpe anhte hpaw mat wa ai. 15 ning, 2032 ning gaw KBC Chyum Jawng 100 ning jaw ai, nawng nang hte hkai lam gaw na, KBC Chyum Jawng gaw 100 ning jaw. Dai gaw anhte jawng ndai lahkawng yan gaw, program bai hkum tsup hkra rai na, amyu sha ni a matu htak su kaba lahkawng rai na, dai hpe yaw shada lam re. Dai rai na e, Chyum hpaji hte madang tsun ai htak su hpaji ni yawng hpe sharin chye na, ya dai ni anhte shingni shagu program langai hpang langai jat nga ai. Kalang ta yawng ma n lu jat ai rai, anhte sharin shara n-gun ma anhte jahkum ra ai, ja gumhpraw ma anhte grai rai na jahkum ra ai lam law law nga ai. Dai majaw kalang ta yawng ngu na gaw n lu hpa, langai mi langai mi anhte jin ai program ni hpaw mat wa ai. Dai zawn re, dai ni gaw anhte Kuhkai Chyum Jawng gaw music da, English da, computer da, ngu jang hkai re, ndai ni hpe anhte atsawm rai na lu hpaw mat wa ai. Ya matut na mung anhte du wa na, shani kaw na gaw nurse aid zawn re ni, community development zawn re ni, anhte dai ni yawng hpe jin ai hta hkan anhte yawng galang na hpaw mat wa ai. Htak su gaw yawng galang na e, program yawng n hkum ai rai. MIT bus ni naw lahkawng na hpang na sai. Dai zawn re, ngu jang, Chyum hpaji hte madang tsun htak su hpaji ni yawng hpe sharin chye na nga. Chyum hpaji maga mung, anhte grau grau madang tsun ai hku galaw mat wa na, ya anhte master level lu jaw sai, Chyum hpaji gaw M.Div lu jaw ai, ya gade n na jang, anhte M.Th ngu jang, Doctor boi ma anhte ndai 2032 ning gaw, Doctor boi ma lu jaw hkra ma anhte masin nga. Ndai lam ni hpe anhte galaw nga re. Maga mi de na gaw, htak su hpaji ni hpe mung, bachelor maga de law malawng shanang na galaw nga na, master maga ni de mung anhte du hpaw hkra mung, shakut nga wa na re, ninghkam de ninghkam, anhte galaw nga re. KTC htak su masing gaw hkrang de sai. Ndai area kaba masum hpe n dum dat na re. Langai mi gaw Karai Kasang hpaji, Chyum masa dai, Chyum masa hpaji chyawm gaw, 2934 ning kaw na galaw sa re majaw, anhte lam du gaw n yak ai jaw. Hpa na nga, dai ni du hkra mazang ram ram sa wa sa shi. Ya anhte master level ni mung du hpaw taw nga sa i. Ngu jang, hkum ding num hpaji ngu ai gaw liberal arts gaw tsun ai. Ya liberal arts ni anhte galaw nga mu ai. Ya anhte hpaw taw nga sai. Music mung alang lang anhte jawng yu poi ni lang lang rai nga wa sai. Ngu jang, langai mi gaw gan bau hpaji, vocational education. Dai ni anhte hte hkrai ahkyak ai, anhte numsha ni gaw yawng hpaji chye n re, tsang shi ngawng ai ni ma law. Ya tsang shi ngawng ai ni hte law law, anhte numsha ni bum ga de. Shanhte a galaw lu galaw sha ai lam, ya ga shadawn wiring zawn re ni, amyu myu re i, electricity zawn re ni, ya dai ni gaw anhte hkai lam gaw vocational nga, hkai lam gaw hkai awng dang hkra anhte yu galaw nga ai. Dai anhte numsha dai gaw, anhte gaw tsang shi awng ai n ra, tsang matsat, gara hku gara hku ngu ai, anhte numsha ni tinang kan chye bau hpaji hpe, chye bau hkra anhte area masum kaba re. Ndai masum hpe madung dat na KBC DAKSU hpe anhte hkam shapraw nga na re, ndai lam ni re. Ndai chyawm gaw anhte jawng na magam gun yawng hpe gaw anhte n lu bang sai, ma u kwan gaw, ndai gaw ningtau jawng mung re, jawng na kaba marai nang seng nga re i. Ya mung shi mung Hong Kong gaw PhD galaw taw ai ngu chye ai. Ya ndai gaw hpaji up re, Reverend Doctor Lahpai Tu Jai, gaw hkai na re. Ya ndai gaw anhte sut sin ni ya anhte lawm wa ai, ya anhte. Ndai gaw anhte magam gun yawng hpe gaw n lu shachyen na sai. Sharin shara yawng gaw 30 jan ai, 40 dang re. Jawng na magam gun yawng re, 50 jan 60 dang re. Ndai gaw maning jawm yu ai, bachelor jawng nga ni re. Ya anhte dai ni, jawng gaw sharin ya nga ai program ni, ndai hpe chyi mi shachyen ya mayu ai. Ndai gaw e, theological education ngu ai chyum hpaji. Ndai gaw Master of Divinity, dai ni first batch yu sai. M.Min Jinghpaw hku re. Ndai gaw anhte hpung gaw magam gun nga ai, anhte hpung woi ni hpe shalat ya ai, kalang bai n-gun shajat ya ai program re. Mi gaw English hku galaw hkyen ai. M.Min gaw international hku na gaw English hku re. Rai timung, dai ni anhte gaw hpa baw dan jang, anhte a buga hpung gaw magam gun nga ai, dai na na ap nawng nga ai magam gun ni hpe kalang bai n-gun shajat ya master program re. Dai majaw English hku n galaw saga, hpa na nga jang English hku alang mi sharin a dai mu gaw, sara ni gaw. Dai majaw Jinghpaw hku galaw saga nga na, Jinghpaw hku galaw gaw, dai ni first batch yu ai re, ngu. Dai gaw BTh nga ai, LTh nga ai, CTh. Ndai CTh gaw ya anhte gawng mi taw mu sai. Ndai gaw anhte law malawng gaw sasana ni a matu galaw da ai. Miwa hkran, India hkran na ni hpe. Ya gaw, Miwa hkran na ni Covid rai majaw shanhte n mai pru ai. India ni n hkawng nga ai, ndai program re. Ngu jang, B.Min ngu ai gaw, anhte ndai mung, hpung magam gun ai ni hpe kalang bai n-gun shajat ya program re. Myen mungdan kata na magam gun nga ai ni, ngu jang, anhte, dai maning kaw na gaw maigan na ni lawm wa, USA kaw na, Europe kaw na, New Zealand, Australia, ngu jang, Thai kaw na lawm wa. Dai zawn na tsun yu gaw, shanhte gaw maigan gaw magam gun na matu grai la ai. Ya anhte Japan kaw nga jang gaw, anhte hpung up sara de hpung magam hpung tawk hpung tang ni hku hpung tsup tsup nga ai. USA ni matsan shen re, Europe ni matsan shen re, hpung up nga ai. Dai majaw anhte gaw dai hku karum ya nna online hku sharin ya sai. Maning gaw marai shi yu ai. Dai ning gaw Thai kaw na, ndai Bangkok kaw na e, sara ma jang gaw yu ai. Ndai re i, ndai anhte gaw ya. Dai ni mung, anhte maigan na ni hpyi shawn wa jang gaw, anhte ndai online program hpe anhte galaw ya na re. Na dai ni gaw, America ni gaw, LTH hpe online hku lu mayu ai nga ai, anhte dai chyawm gaw, LTH gaw shi regular rai majaw, ten hpung lu ai. Dai hpe gaw anhte masa mung galaw ra ai. Dai rai nna ya Diploma in ECCD, ya anhte dai ni ECCD rai a hkra ai. Ndai ECCD jawng hpe anhte hpaw na, diploma level hpaw na re, laning ni program hpe. Ya anhte hkyen nga sai, building ni ready rai sai, Covid rai mat ai majaw anhte n lu hpaw na re, ya dai ni kaw na gaw hpang sa hkyen ai. Ndai hpe hkya hpaw na re, ngu i. Ngu jang, Certificate in Christian Religious Education ngu ai, hpung jawng hpaji. Ndai hpe hkya ai, Sunday school. Ya dai ni anhte numsha ni hta e, hpung jawng hpe anhte gara hku tsun na, kalang lang ndai ignore galaw ai ni nga nga ai. Hpung jawng gaw grai ahkyak ai. Nawku hpung langai mi ngang kang wa na matu, ndai hpung jawng Sunday school grai hkyak ai. Sunday school gaw hkrak ai na galaw ra ai. Ya, ndai hpe anhte mu wa gaw mari manga na sai. Moi gaw Sunday school jawng mung n nga, sara tai, ndai gaw sara tai jawng re. Dai ni gaw anhte certificate hpaw ai, dai ni ma hpaw na, du wa na shi ma diploma level upgrade galaw ai. Ya, ndai hpe gaw anhte a na KBC kaw na sara ma ni hpe shaga ai. Anhte kaw nga ai sara sarama ni hpe jawm sharin ai. Sarama Hkawn Ba tsun ai ni hpung jawng KBC kaw specialist hpe shi. Dai zawn ni hpe, anhte gaw ahkyang faculty jaw na sharin ai. Dai zawn ni, dai ni KBC a shi ning masin rai nga, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw kam kam, hpung jawng hpe n jahkrat jang, awng dang na nga. Israela amyu sha ni, hpung jawng hpe grai jahkrat wa ai, mayam prat kaw na jahkrat wa ai. Dai majaw shanhte myu n man ai. Yesu Hkristu Luka laika gaw, sahte wa langai mi, Yesu hpe sa san ai. Htani htana asak lu na matu, ngai hpa baw galaw ra ni, ngu Yesu hpe sa san ai. Yesu gaw hpa baw tsun ai, tara kanu shi tsun ai. Tara kanu shi tsun ai shaloi, dai ramma wa hpa baw tsun ai, ngai ma prat kaw na yawng ngut sai, nga shi ngut sai. Sunday school dang sai ngu ai jaw, dai majaw Ju ni Hkristan dai hpe ya ngu ai. Shanhte kaji ai prat kaw na, shanhte amyu sha ni a hkyung hkying makam masham yawng daw kau na sai. Dai ni anhte ndai hpung jawng gaw, makam masham hpe ngang ngang kang kang anhte daw kau ai. Ngu jang, anhte amyu sha ni a hkyung hkying hpe atsawm sharin ya ai. Anhte gaw dai ni gaw asak 14 ning 15 ning anhte ma ni ramma rai wa jang she, sharin hpawng ni hta, gara hte nawku jawng ni hta n htet sa ai she. Ma hkrai kaw na anhte npawt ngang na galaw ra. Dai majaw anhte ndai hkrai chyum jawng gaw hpung jawng sara dai hpe galaw wa ai. Dai ni first batch ngut sai, marai manga re. Ndai marai manga hpe anhte yu shi yu ra sai. Du wa na shing kaw na gaw, anhte ndai hpe diploma level sa wa na re. USA KBC ni gaw hpyi taw nga, shanhte hpe online hku sharin sharin ya na re. Shanhte ma hpyi shang taw nga re. Ndai hpe hkyak ai, dai majaw, ndai kaw ma anhte grai rai na n-gun shatai nga ga ai mu. Ya dai ni daksu masing gaw anhte hpaw wa ai gaw, anhte majoi, majoi anhte galaw ra sai ngu na galaw taw n re. Anhte amyu sha ni, anhte nawku hpung ni gaw ra kadawn nga ai hpe anhte galaw ra re. Nama wa anhte amyu sha ni gaw kaga n ra nga jang, anhte galaw wa kaman sha rai nga. Kaja nan ra taw majaw anhte galaw ra re. Kadai na matu rai ni nga jang, anhte amyu sha ni galaw ra re. Ndai gaw anhte hpa dan jang, nawku hpung n ginhka na re. Kana amyu sha yawng hpe yaw shada, hkalup hpung hkrai hkrai ngu ai, anhte hkalup hpung chyawm anhte madu re, KBC re ndai chyawm. Dai majaw madu gaw ownership gaw KBC re. Rai timung, anhte amyu sha yawng hpe daw jang, hkalup hpung hpe sa n re. Ya dai ni nga jang, Catholic ni ma sha ma sai. Shanhte grai n gwi ai, hkai ram lung yu ga ai, n mai na nga jang, ngai gaw lung hpan ra ai, anhte amyu sha yawng madu re. Shanhte madi shadaw hkra kaw na mai la na, anhte hkalup hpung chyawm n ra ai, nawku hpung ni a hpung up ni mung du n jaw ai. Ngai gaw shanhte hpe, nanhte pa jang n ra na, hpan ra ai. Ya dai ni wa a sing wa na, Anglican ni ma hkan jaw na re, anhte amyu sha yawng hpe yaw shada ai. Anhte ownership gaw hkalup hpung re. Hkalup hpung gaw yawng hpe daw jau, amyu sha yawng hpe daw jau, dai ni sa na re. Ngu jang, nawku hpung hpaji jaw, ahkyak ai, ya ndai anhte lawan aten shagun galaw ngut ai re. Dai ni amyu sha jang ngu na hkra. Dai ni grade 12 du sai, grade 12 ngu jang, gara de sa na college. Ya anhte Mai Ja Yang kaw na, daksu ni college ni gaw hpe mung tut da ai, MIT kaw na bus ni hpe mung tut da ai. Rai timung, anhte ma ni yawng n mu sa gaw, hpa na ma anhte amyu sha ni mungdan kata kaw na ni grai matsan nga gaw, Yangon Mandalay jawng sa lu gaw, grai ma ai. Dai anhte amyu sha ni hpe anhte daru wa taw na gaw, anhte gara hku shingtu yu. Dai majaw anhte lawan aten shagun daksu galaw ai. Grade 12 ngu na sai, dai ni grade 12 hpaw ai jawng ni nga ma sai. Dai majaw, ndai ma ni, kalang ta college lung na matu, daksu lung na matu, hkyen da gaw anhte ya gaw, jin ai hte gaw jin taw sai. Shanhte mai lung hta anhte galaw da lu nga. Dai, amyu sha jawng na yu ai ni hpe kalang ta, nau nang na hpaw hkrai na lahkawng hkap ra ai. Ndai lam re. Anhte amyu sha ni yawng hte sai na hpe anhte galaw taw lam re, ngu jang, ramma ni, anhte ya, nang gaw, anhte Myen mung gaw, anhte nga ai bumba kaw na yu wa ni law law hpe chye ai, anhte ma ni hten za ai, kani ya dai, ya ma tsi mi mu kaja ai, ya nga jang, lawng kaza wai, law de ai. Hpa na nga jang, hpaji sharin ai sara n lu nga gaw, Ja gumhpraw n lu ai, hpaji gaw grai kam sharin ai, kanu kawa ni mung n lu made shadaw ai. Dai shaloi wa hpa dan jang, gara de n sa wa, hten lam ma ai, hten lam ma ai. Dai shaloi wa anhte hpa dan, anhte amyu sha ni grai masin ai. Dai majaw anhte laika sung hpe hpaw wa re, hpaw wa re. Dai majaw ramma ni na matu grai hkyen ai re. Ngu yang hpung masha ji bai yawng na matu, nkau mi wa asak kaba tim anhte mai sharin hkra, 70 ngawng tim mai sharin hkra, program na ni taw da. 70 awng ai ni na matu gaw ahkye n san san. 70 ngawng ai ni na matu gaw kaning rai kaning rai program. Ndai zawn, anhte amyu sha ni hte ni anhte hpaji hte gaw ga wa saga, ngu ai. Dai ni anhte amyu sha ni kadai ram ja gumhpraw lu ai rai timung, hkyen dap kaba lu ai rai timung, hpaji n chye jang kaman ja re. Dai majaw anhte ndai hpaji hpe shaman nga ai. Dai majaw hpaw hkai chyum jawng ma dai ni, nawku hpung ngang kang na matu, amyu sha ni rawt jat na matu, hpaji hte daw jau na re. Hpa na anhte gaw hpaji kaw tsap ai ni re, dai majaw i, mung masa galaw ni, tsun masa taw ma shanhte shanhte, dai wa anhte ma dai ram n dang ai, anhte gaw hpaji kaw tsap ai majaw, hpaji n ga anhte sa na re, dai na re. Ndai chyawm gaw, sama ginwang ni Shalit hte du ai. Sama ginwang gaw anhte chye ai nawn hten yan shara re. Ginwang kanoi hten ai shara re. Ya shanhte gaw buga nga ai, masum mi sha nga ai. Ya shanhte gaw jawng wa shalat ya re, ngu na shanhte galum wa hpyi ai, hpyi ai wa hpyi ai. Dai majaw anhte shaning shagu sama ginwang na gaw, lahkawng, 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 i, anhte gaw jawng wa na scholarship jaw ai hte, shanhte gaw shalat ya nga ai re. Ya nga anhte sutsin nga yang, rai nna rit na re ai shi, rai da sai i. Shanhte ma grai yak ai gaw. Ndai gaw ECCD building re, ready rai taw sai. Ya ndai gaw, lai wa sai lahkawng mi gaw hkye sai, ya anhte ndai hkan e, anhte ya grai shatsawm taw sai. I, dai ECCD nang du re. Ya ndai gaw liberal arts education ngu ai, ya anhte sa taw nga ai, dai ni anhte university galaw wa ai gaw, anhte hpaw taw nga sai, music hpe certificate and diploma, ndai level hpang jaw ai. Dai gaw anhte grai rai na n-gun shadan na anhte yu galaw nga saga ai. English mung dai ni kaw na gaw anhte diploma level sa ai. English program gaw anhte Yangon kaw na WA Education hte MOU galaw da ai. Anhte English anhte kaw na yu ai jawng wa ni gaw, Dabi kaw lung na, kalang ta Hong Kong ni, Singapore ni mai lung na, dai gaw anhte dai hku hkyen da ai. Galaw taw nga gaw, ram ram na sai, dai hte i, music jawng wa ni hku na, grai rai na shagun na. Ndai gaw, music gaw lu, music hall de, sara kaba Nhkum Tsawm bai masat re ndai i. Ndai gaw English jawng wa ni shanhte a laika sharin ai hte. Mungdan Hkairen, Hkairen hpe ma anhte program lahkawng galaw ai, certificate hte diploma. Certificate ngu gaw practical re, shi gaw u nga jang, u lai langai mi, wa nga jang, wa lai langai mi. Diploma chyawm gaw shi gaw chyi ai hkyen mi galaw ai, shi gaw research galaw ai. Shi research galaw, wa hte seng ai research galaw na kun, u hte seng ai galaw na kun, ngu ai i. Dai hpe atsawm ai na anhte galaw na nga na re i. Ya, ndai kaw na, jawm yu ai jawng wa ni, ram ram buga de gaw ap nawng taw nga ai, nkau lu ai tinang tinggyeng, dai galaw sha de, anhte amyu sha ni gaw rem lu rem sha rai nga, dai hpe ladat jaw jaw chye rai nga ai. Anhte gaw shaning gade re tim, wa gaw n kaba grau sum ai, ya gaw shata kru na kalang shawng, shata kru kalang shawng nga jang, anhte gaw hpaga hku na atsawm chye rai nga ai. Dai maw, hkai sha rem sha ngu gaw, ladat jaw jaw de rem sha chye nga ai, dai lam hpe anhte galaw nga ai. Ya ndai u, u gaw kalang bang sai nga jang gaw, hkying kaba anhte yu bang ai. Dai zawn re. Ndai gaw, nta u ma rai mai, CP ma rai mai, lahkawng i, anhte mi lahkawng gaw. Ndai gaw wa ni re, wa ngu ram ram, ndai ya anhte hkai lam shara gaw, Israel kaw na hpaji wa sharin na rai wa. Ram ram chye, shi gaw, kadai ram gaw nga ta nga jang, wa akyang maja mi chye. Dai ram maja mi chye. Anhte gaw n chye, shi rai chye, dai ram gaw n chye. Shi tsun na ai chye. Dai gaw ni, rai rai na, kung kyang ai hku re, shi. Ya, dai gaw jawng ma ni hpe practical re, wa gara hku mawn ai, asi gara hku htu ai, ma, wa kasha gara hku shana ai, shana tup n tup ai, dai gaw, dai zawn ni, ta tsun anhte galaw nga ai. Ndai gaw hkai ai lam, hkai gaw anhte ya, ningbaw de na anhte Sara Hkun Awng ngu hpe anhte lu shaga da ai, shi gaw moi akye kaw na sara re. Shi mung dai hkai ai e grai kung ai, mang hpe gara hku hkai ra, kaning rai gaw gara hku di ra ai, dai ni hpe akri grai shi hte tsun dan ai e, lu sharin ai lam re. Na gaw shanhte practical yu ai lam galaw re. Ya anhte dai ni hpa, ya anhte lai wa sai shaning January kaw anhte workshop kaba langai galaw ai. Mi gaw anhte langai hpang langai hpe hpaw rai na re, anhte program hpe chyam ai. Rai timung, anhte lai wa sai January kaw gaw anhte workshop kaba langai galaw na, anhte daksu kalang ta galaw saga nna, daksu na hpaw latsa de. Dai gaw anhte hpa gaw dang dang, area matsat hpe shawng nna dum ga, mi ya na, ministry hkai ai ni yawng nang sai. Ya ndai gaw anhte matu galaw na, health education gaw na se jaw ya na. Ya dai ni anhte numsha ni a bumga de nga jang, lamang ni chyi nkaw nga jang, nurse ma ni sa du na de ya. Dai majaw nurse dai hkai a hkyak wa nga de. Anhte numsha ni, lama ma ra jang nga jang, kalang ta anhte tsi hte sinna ni galaw wa ai. Dai majaw nurse hpe anhte galaw wa ai. Ndai nurse gaw vocational education gaw rawng na re. Sara wunsi, sara wun kaba ni hte jahkrum mu sai. Shanhte ma ready re, curriculum soi na, Singgu du ai shaloi mung, Singgu gaw anhte numsha nurse galaw ai kanu ni rai nga, shanhte mung grup na, shanhte mung sa wa na, shanhte shata gade gade wa ang ngu na, shanhte ma ga si jaw ai. Dai mung yawng ready rai sai, ya anhte kalang ta hpang dat na hkyak ai. Community development mung, anhte dai ni, anhte numsha ni, nhpung nhpawng hpe gara hku rawt jat hkra galaw sa wa na, ngu ai lam e, dai lam ni hpe mung galaw na hkyen nga ai, sara sarama ni mung masum di nga ai, ready re, ngu jang business hte seng na mung master nu da ni galaw nga ai. Anhte ndai business kaw gaw, Yangon Sipoi Tekkadong kaw na PhD hte kahtika galaw nga ai sarama ni hpe lu shaga la da ai. Anhte CDM galaw ai, anhte amyu akyu bai nga ai. Yangon daksu na kahtika ni rang rang lu shaga da ai. Rang rang lu shaga da ai. Ya shanhte ready re, ya shanhte hkrun taw. Ya, Lashu daksu kaw na professor kaba ni ma yawng ready re, sarama jan na ni, sarama awung ni. Shanhte gaw, tatu ndai tim shanhte gaw shinggyim na hpaji jaw jaw nga ai. Dai zawn professor ni hpe ma lu la ga ai. Anhte yawng ready re. Ngu jang, ndai education gaw dai ni anhte chye ai maren, amyu sha jawng gaw college gaw da ai. Ndai ni hpe anhte jan mau jaw ya ai. Hpa na nga, shanhte ma grai sharin la sai. Rai tim, dai ni anhte gaw education degree hpe hpaw na sai. Bachelor in Education ngu ai hpe hpaw na sai. Dai ni anhte amyu sha ni gaw hpaji grai ahkyak kau nga sai. Dai majaw, ndai hpaji hpe anhte gara hku sharin sa wa na, education in curriculum nga ai, education in administration nga ai, ndai ni hpe anhte hkum hkra anhte galaw wa na re. Dai gaw, dai ni anhte galaw ra ai, ya hkyak hkyak galaw ra ai nga mu ni sa. Kaga area chyawm gaw anhte hpang de bai anhte hkrat jat ai ni nga ai. Ndai gaw ya ahkyak dik ai lam, ya nang galaw ra, anhte amyu sha ni gaw ra dik kau nga ai lam ni re, ndai hpe anhte madung dat na sa wa ai lam re. Ya, anhte ndai gaw, sara wa shi ni ya di, masat, library re, library kaba re. Ndai gaw, anhte dai ni, liberal arts program galaw, daksu galaw shaloi gaw, anhte gaw, anhte, ya gaw, anhte hpa baw ta nga jang, mi e na tsun ai, Artisanal accreditation, masat masa jaw ai npu gaw anhte shamu taw ya na. Anhte daksu nga jang gaw, daksu accreditation ga. Dai rai jang she, anhte ma ni gaw, Kut Hkai Chyum Jawng ngut ai hte, kalang ta, kaga mungdan e du du hkra. Anhte gaw hpa baw ta nga, Asian Christian University Association, ndai de du sha na shakut na hkyen ai. Ndai gaw majoi majoi mi sha ai. Rai timung, shanhte hte anhte partner galaw na, Yangon na MIT pyi mai n lu sha ai. Hpa na jang, shi gaw asuya masat masa jaw ni hpe Hkristan ni a university hkyen da ai. Rai timung, anhte gaw shanhte hte partner galaw jang gaw, anhte gaw, anhte jawng gaw, shi hte shi jawng ma ni shawng lam de hkam lu wa na re. Dai majaw, dai ni anhte ndai hkam lu wa ai. Matut galaw sa wa na, ngu ai program ni jahkring sa wa na, dai gaw 2023 dai ni gaw anhte curriculum soi ai shani re. Curriculum yawng hkyen ai, dai ni ngu hkra hkyen ai. Du wa na shaning kaw na gaw anhte yawng kalang ta, program ya gaw mali lu hpaw ai, ya mali naw nga ai. Ndai mali nga ai yawng hpe lu hpaw galaw hkra, anhte hkyen nga ga ai, ngu jang, ndai zawn e gaw anhte sharin sha rai ra ai. Mi a tsun ai hte maren, anhte Yangon daksu, Lashu daksu na, sara sarama ni hpe lu shaga da ai, professor ni hpe lu shaga da ai nga timung, dai naw ga, shinggan na shaga da na hte maren, anhte tinang na man, anhte ram man hpe shara na, ya Bangkok gaw music bachelor lung taw nga n rai nga ai, dai hpe Bangkok nawku hpung ni la ya, Bangkok nawku hpung ni gaw marai hkawng ni la nga sai, anhte ya langai naw shara na, ngu jang, anhte kaga social science zawn re ni, amyu myu le, bai shalat na, anhte ram man hpe, anhte na shalat la na. Dai lam n mu ma ai, dai lam hta mung anhte hpung yu wa ni hpe n-gun ga mayu ai. Anhte jawm dun ya marit, kaga American de jawm dun ai gaw, anhte Myen mung na budget gaw anhte n dam ai. Dai majaw anhte American na anhte kanu wa ni yawng jawm dun yang she, mai byin wa na re i. Anhte Hkai Chyum Jawng hpe karum ai ngu gaw, KBC hpe madu shajaw lam re, amyu sha ni hpe tawn ba ai lam re i. Dai majaw yawng dai gaw shang lam ga i, dai hpe ma karum hpyi mayu ai. Dai hte maren jawng lamu ga anhte maden jep wa. Ya anhte mi na lu na sasana jawng wa, eka 41 jan ai. Ya gaw Taksung ai hta n lawm sai ndai. Anhte landscape galaw nga ai, dai hpe bum re, Hkai Chyum Jawng. Ya nang Hkai na dai law ai, chye nkau mi du ga ai. Ndai n lawm masai, ya anhte mari taw nga ai. Hkai Chyum Jawng makau hkan ai i, anhte grai mari taw nga ai. Eka 10, 2003, ni zun 2003, Taksung lam du anhte hkyen taw nga ai. Dai lam re, ya matut na mung, naw hkyen ra ai. Ya hpang de gaw, Lashu de mung mari jan na, kaga de mung mari jan na, campus gaw mare langai kaw sha n tai ra ai. Lashu kaw mung mai galaw ai, Lashu kaw KTC University mai galaw ai, dai zawn ni hkyen nga ai, ngu i. Ngu jang, anhte Taksung galaw wa ai hta gaw, masha n-gun sara ni gaw dai hkyak ai, human resource dai hkyak ai. Dai hte maren, Taksung hpaw na matu gaw ja gumhpraw dai hkyak ai. Ja gumhpraw n lu hte shang, ya anhte, nanhte nu wa ni jaw bang ya ai htam shi hte, anhte hkam la lu ai. Htam shi hpe Hkai Chyum Jawng gaw 2.5 lu ai. Nawng nang gaw 3.5 lu ai. Ya anhte 2.5 lu ai majaw, ma grai chyeju dum ai, nanhte kanu kawa ni hpe. Anhte ning mi hta lahkawng nang lahkawng nang htam shi hkam la lu ai. Dai zawn re, dai hte anhte ram ram mung akyu rawng ai lam nga ai. Anhte ndai htam shi hte n law ai. Taksung nga jang gaw, ja gumhpraw law law ra ai. Endowment fund ni hpa ni law law ra ai. Ya sara bai jat wa shaloi shabrai law law jaw ra ai. Dai majaw, ya, nu wa ni hpe mung dai karum hpyi ai ga rai, n-gun ga ai ga rai sai. Anhte hpe ja gumhpraw hku na mung, madi shadaw ya marit. Ya ndai kalang sa mung, ndai hpe ma myit mada re. Jawng a lam hpe ma yawng hpe tsun dan ai lam rai sai. Anhte ga ndai Taksung masing gaw, anhte Hkai Chyum Jawng kaw magam gun nga ai sara ni a myit hkrai n rai sai. Anhte Wunpawng myu sha ni yawng a hte re. Wunpawng myu sha ni yawng a hte re. Hkalup hpung na matu sha n rai. Hkalup hpung gaw myu sha yawng hpe daw jau ai. RC mung mai lung ai, Anglican mung mai lung ai. Kadai hpe mai lung ai. Myu sha ni yawng hpe gaw ya ai re. Dai lam e dan jaw, ja gumhpraw hku na mung, anhte jawm karum ya marit ngu na mung, aja wa karum hpyi jin ai lam e. Ya anhte, Taksung nga jang gaw, dai ga sharin hpawng ni ra wa sai. Ngu jang, jawng ma nga byin na ni ra wa sai. Ya anhte, jawng ma nga byin na, ndai gawgap na hkyen da, langai na, masha 200 na shang ai gaw, 300 na shang ai gaw, dai ma hkyen da na re. Ndai gaw anhte Taksung hte seng na gaw anhte bawng ban ai, ndai gaw Lashu nawku hpung gaw re. Lashu nawku hpung gaw hpa na nga jang, anhte ndai gaw lawm ai professor nkau mi, sarama kaba Awun ni, sarama Jan Nang ni n mai hkawm ai. Yang anhte Lashu nawku hpung gaw sa galaw ai, gara hku masing masa gara hku sa na i, dai zawn re. Ndai gaw professor ni hkrai ai, shanhte hku na, Taksung hpe gara hku hkam shapraw na ngu ai hpe, jawm bawng ban ya ai lam rai sai, ngu i. Ya ndai gaw, dai ni gaw jawng ma 500 jan ai. 500 jan ai, anhte ndai gaw hpa gaw rai ta nga jang, dai ni gaw anhte pran wan hpaji ma hpaw ya ai. Hpa na nga jang, dai ni jawng hpaw wa ai hta, Myen jawng hpaw wa ai hta, anhte ma ni Myen jawng n kam lu ai ni law law nga ai. Nkau mi gaw Mawa jawng nga ai. Nkau mi kachyi jaw Myen jawng lu ai ni nga ai. Kadai hpe ma mara n shangun ai. Hpa na nga, ma ni dam wa nga ai gaw. Yang kanu wa ni gaw, mai byin ai ma ni hpe hpaji shangun ai. Mawa jawng lung ai hkrat ai. Lung mu. Nkau mi Myen jawng lung ai, lung mu. Hpa na, law malawng n lung ai. Mawa jawng ma n kam sa, Myen jawng ma n kam sa. Dai majaw ngai buga hpung ni hpe tsun ai. Buga hpung ni lit nga ai law, hpaw ya mu. Buga hpung ni mung yak ai le, ja gumhpraw yak ai. Dai ten hta gaw, Hpaji jawng hpaw jang gaw, Myen ni gaw n san ai. Dai mahkret a san da. Dai jaw anhte gaw, jawng na magam gun ni, kai anhte dik sala saga. Buga hpung ni hta kai, anhte jawng hpaw ya saga. Mai hpaw, anhte jawng wang kaba, jawng hpawng ni mang ma. Nga na anhte gaw, sara sarama, Jinghpaw sara sarama ni yawng hpa shaga la, CDM ni bai. Shanhte ma kai sharawng shara ai, ap nawng ma ai. Shanhte hpe jawng na gaw, kumhpa gaw jaw ai, n raw ai, shanhte hpa n tsun ai. Shanhte gaw tsawra ni hte ma ni hpe shanhte sharin yang, shanhte daw jang ma ai, hkun jan ai. Dai zawn ni sa ap nawng ai, dai majaw anhte tsang matsat, tsang jahku, tsang 10 hpe hpaw ya ai. Ndai tsang 10 awng ai jawng ma ni gaw, Kuhkai chyum jawng, Nawng Nang chyum jawng mai nga ai. Dai hku yawng hpaw ya sai. Ngu na anhte ndai pran nawn hpaji gaw, anhte hkrai anhte hpaw n re sha, KBC na hpaji hta hpe yawng wa hkrit shawn na sai, yawng wa hkrit ai. Tsang 10 nga mung, KBC kaw na question hpe anhte htai. Ndai kaw na awng ai jawng ma ni gaw, Nawng Nang hte Kuhkai lahkawng nbawng mai lu ai. Ndai hpe ma ni EC kaw, KBC EC kaw anhte hpaw na sai. Dai majaw ma ni na shawng na gaw n tsang ai. Ya anhte matut na mung na hpaw na re, mung masa pyaw wa jang gaw, anhte ndai hpe KBC kaw sa ai. Anhte gaw ndai, anhte na madung ni na, anhte na madung gaw higher education re, a tsun re. Anhte ya ra kadawn ma ai hpe gan galaw ya ai re, jawng ma yawng ma sa san ai re. Ya anhte jawng kaw na ndai chyeju dum ai lam tsun yu ga ai. Nu wa ni, htam shi KBC hte shagun ai, KBC kaw na, anhte hpe 2.5 ai, garan ya ai, shi ni shagu du ga ai. Dai hpe ma anhte hkam la lu ai, dai hpung di shadaw ya majaw ma, yawng hpe na chyeju dum ga ai, anhte hpe. Dai hpe rai mung, akyu hpyi ya hku na hta, hpaji jaw ai hku na hta, anhte hpe karum di shadaw ya mi, dai hte maren, ja kadawn nga ai ja gumhpraw ai ni hte mung, anhte hpe, dasu masing grau n dang wa na matu, masan sa na matu, anhte kaji shadaw ya mi, ngu na mung, karum hpyi kaji na hku re. Ndai gaw, du ga ni gaw chye, n du ga ni, sawt nsan na hku chye lu ai, anhte dai ni, chyum jawng shawng nnan hpang wa na gaw rai. Hpang na hpaw kaw, ya dai, anhte dai gaw KBC a chyum jawng labau sha na hku chye lu ai. Shingdu kaw, shingdu kaw kaw hpang ai, dai shawng daw gaw, bai san yu shaloi gaw, hpa wa dang jang, nawku na matu sat ai, da, shingdu kaw kaw laika dan kawp ai, nga tsun ai. Dai zawn e, dai hpe gaw ya dai ni, Kuhkai mare hpung hte chyum jawng ni jawm lang ai, nawku hpung re, nawku jawng re. Ya anhte, dai ni na, Chyum Hkam 22, 23 jawng yu ai, kaba hpe gaw March shata 11 ya shani galaw ga ai. Ndai gaw, anhte jawng yu ai jawng hkam 165 dai ni lam lu ai. Program 10 re ai anhte. Program 10 kaw na jawng ma yawng 165 jawng yu ai. M.Div, M.Min, CCRE ngu ai maren a hpung jawng hpe tsun ai. Hpung jawng, first batch jawng yu ai re. Ndai hpung jawng hpe ma anhte grau na n-gun jahten lu wa na re, i grai hkyak ai na re. Dai rai na, ya ndai gaw, jawng yu poi shangun ya re, ndai gaw report jaw hkra sai. Jawng yu poi shangun ya jawng ma ndai, ndai gaw music jawng ma ni re, English jawng ma ni re, English jawng ma ni, diploma jawng ma ni re. Mungga gaw KBC ningtang ningbaw ngai, Reverend Lakang Zahkawng mungga re ai shi gaw. Ndai gaw, dai ni shawng nnan yu ai, hpung jawng sara dai jawng ma ni re, jahpwi ginwang na ma rawng ai, dai ni nga jahpwi ginwang ni manga kru bai sa wa na, i anhte, ndai hpung jawng hpe anhte grai n-gun shadat nga ga ai. Ya dai ni, anhte KBC hpung na, KBC hpung masha ni hpe, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai, masing masa hpe anhte galaw nga ai. Dai ni, ndai amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai, ga baw masing gaw hpaji ga baw kaba re, ga baw kaba sing nga. Dai gaw hpaji gaw ga baw kaba re. Ndai ga baw dai majaw, ndai hpe anhte hkrang shapraw na matu n-gun shadat ai ga re. Ya anhte dai ni, Kuhkai Chyum Jawng a dasu masing mung gaw, mi tsun ai hte maren, jawng gaw magam gun ai ni a lit sha ai sai, amyu sha yawng ai sai, yawng jawm na sai, dai hpe yaw shada ai ndai hku hkawm wa ai, anhte yawng hte seng ai lam re. Dai ni, Kutkai chyum jawng a matu gaw, nanhte kaning gaw re, anhte gaw nanhte shatsam da sai re. Ya anhte nga jang, Kutkai chyum jawng gaw magam gun ai htam u jang, tinang buga bai wa na re. Ngai nga jang, Lashu buga, Lashu bai wa na re. Tsun yu gaw, hpa da nga jang, matu gaw nanhte kaning wa na re. Anhte sara ni galai man wa na, nanhte matu gaw galoi n galai, matu gaw nanhte na re. Dai majaw, anhte yawng chyawm gaw, dai majaw, dai ni, amyu sha langai mi, daksu tinang daksu n lu ai majaw, amyu sha langai mi. Dai ni dai majaw, anhte gaw hpa da, amyu sha kaba langai tai wa na majaw, daksu ndai gaw hkrang shapraw ai. Anhte nan daksu lu ga, nawng nang de gaw ndai lahkawng, ndai lahkawng hpe daksu galaw na majaw, anhte hkyen bawng nga ai. Daksu nga rai taw sai lahkawng gaw, hkawng taw nga ai, jahkum na ni jahkum taw ai, ra kanawn na ni law law ai. Dai ra kanawn na ni law law nga ai, dai nu wa hpung masha hpe, kanu kawa ni hpe wa tsun dan ai lam re, yawng naw jawm hkrum ya mi, ngu na mung, karum hpyi dat ai lam re. Ya ndai gaw ya, du wa na shani na matu re, ya hkai lam gaw hpaw taw sai, theology program ni mung anhte hpaw na dai ni, Loi Hpyi Lap na anhte hpaw sa wa na re. Ndai gaw KBC University na hkrang ai sa. Dai ni anhte KBC University ngu ai hkrang shapraw wa sai. Ni tsun ai hte maren, amyu mungdan langai mi a matu, ahkyak di ai gaw, daksu n lu. Daksu n lu jang, masha ni gaw sa sharin taw na, anhte masha ni gaw sa sharin jang, masha ni na idea ni gaw sa. Dai ni anhte myu sha ni gaw, anhte myu sha ni idea ni, anhte aga hpe sharin ai. Dai lam re, ya anhte kanu kawa ni mung chye ai, ndai Japan ga gaw, Japan daksu ni Japan ga lam, ngai Hong Kong gaw jawng mu ai, Hong Kong ga lam, Hong Kong ga lam ai. Dai tsun yu gaw, kadai mung tinang amyu ga lam. Dai ni anhte myu sha ni anhte amyu ga lam na, anhte na htunghking ni anhte sharin wa na, dai lam re, dai majaw, amyu langai mi a, amyu kaba ngu ai hku na, daksu lu ra ai. Dai majaw KBC gaw daksu hkrang galaw wa ai. Nawng nang de Kutkai gaw myi kaw na daksu hkrang lu hkawm taw nga ai. Ya gaw shi gaw ndai lahkawng hpe n-gun na dat ai. Ndai jawng lahkawng hpe n-gun na dat na KBC University shi galaw ai. Dai lam re, ya anhte hkrang shapraw taw nga ai. Shi na up hkang hkrang ni ya n ngut chye ai. Anhte gawng byin hpaw na, anhte ningkam ni ningkam galaw taw nga ai. Ndai jawng lahkawng hpe n-gun la na KBC University. Tsun yu, KBC University ngu na, alap mi shara langai mi masa na n gawk n gap sai. Ndai jawng lahkawng hpe hkyen ai. Dai majaw, nawng nang mung KBC University a mying nga na, Kutkai mung KBC University a mying nga na. Dai lam re, ngu hpe i, dai majaw, dai ni anhte KBC ting a gawng malai anhte shakut nga ga ai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni yawng, lam hkup hku na ra kadawn ai lam hpe i, yawng naw jawm shang lawm karum ya mi, ngu na, n-gun hpyi myit hte jawng a shawng lam hpe, ndai hte na mi tsun dan.